Femu acanta acanta a ci torrai da Jaco a registrai, ma mi mancat ancora ua cosa de fai. Depu scriri ua cantzoni ca chistionit de arrecatu in su traballu, cussu chi in italianu nant ricatto occupazionale, e mi dda pigu a largu. Bieus chi da Giancarlo a chia ndi pesu calincuna cosa de nou. Bah, arribau est custu picioccu, Arisedda. Ehi! Ehi, saludi. Ciao Giancà. Comenti andaus? Totu beni, e tui? Eh, bene, bene. Ah, ti est abetendi de diora? Eh, aspetendi, apu nau custu benit, no benit, boh. Eh, già ci seu, e custa ia dogna 'orta ci ponit sempri unu sciacu mannu de tempus. Candu arricis sena pagai Ti t'ant a ponni cun lucuda Sa tontesa t'at allochiai Ita de interrai bio de frimai Feisi e sciareisi o genti maba Bendidoris de terra e de mamai No m'intri in conca simbillai A cuddos chi abarrant a l'abetai Innoi innoi candu proit dannu meda non ndi fait, là. E prus a tenni is animabis. Pullius. Eh beh, innoi chi proit meda in aintru de is cuaddus, poita immoi seus ancora a fine stagioni, fra pagu si ndi andaus de innoi e ci ddus lassaus andai in monti is capus e. Tenis logu a monti? Eh si, eh si, seus in domu de Maria in pitzus, ddoi tengu unu capannoni mannu, una serra manna de imbirdu e e inguni ddu est sa cosa 'e papai, s'acua, però issus tenint una pariga 'e etarus foras e currint, giogant, faint totu is porcherias chi depint fai. E naraus ca po cincu ses mesis ddus lassas innoi Eh si, po s'atividadi cun is turistas. Po Pasca torraus a calai a innoi, cumprendi? Ca ddoi est prus giru e ddoi est prus. Po Pasca e cumentzat a arribai cancunu turista, cancunu tedescu, cumprendi? E feus cancuna passillada, acuntentaus is albergos de sa zona, cumprendi? Eh, candu ddoi est prus cicala. Eh si, eh si. Poi si preparaus, su primu 'e maju si preparaus sempri po andai a Sant'Efis puru, cumprendi? E cussa puru. Eh beh, 'olit fatu. Ormai est traditzioni, 'olit fatu, cumprendi? E poi cumentzat sa stagioni totu s'istadi. Ndi dda No, prontu ses? Eia, unu capeddu mi ddu scabulis a mei puru. Unu capeddu po tui, no, unu capeddu propriu no ddu tengu. Deu, mancu deu nd'apu portau. Mi dd'iast telefonau prima. Eh dai, eh aici po giogu. De sa tanca ndi dd'emu calau, però. Ca mi praxit, mi parit de essi in Far West innoi. Oi teni passienzia. Seus in Arizona in Ohio. Eh, seus in domu de Maria. Domu de Maria e basta. Fatzu biri, nd'arregollis unu pagu de custu de custu ladamineddu de innoi, ti fatzu a biri cumenti si fait. Sa prima tarea de s'artista est de pigai ispiratzioni. Custu dd'arresigaus aici, là, o Luca. Est a nai a scrafi sa terra. Eh, scrafit aici. A scrafi terra po no nai a scrafi merda. E poi una colladedda, giù e bolas. Tiu. Andat beni meda. Chi mi bidi Jacu. Provadda, andaus a biri chi ses in gradu de. Cumentzat a inguddiai arregollendi cussu puru, totu, via. Totu cust'area bivit de unu ecuilibriu baddarincu, chi benis innoi arreconnoscis una parti de sa Sardigna a monti, ma lompendi a mari ti nd'acatas chi ses in unu logu casi strangiu. Po medas strupiau de sa base militare e da su turismu. Tocat a donai atentzioni cumenti ndi chistionas e prus che totu ballit su chi ndi pentzant is bividoris de custus logus. Duncas arresiga beni, torra a pinnigai de càbidu, depit essi puliu, cumprendi? E tocat a fai unu bellu traballu, eia. Fai sanguni, eh. Oh Luca, ma tui cancuna 'orta a cuaddu setziu as? Eh, duas bortas, depu nai sa beridadi. Ma no est chi seu meda meda praticu, no. Non ses, non ses praticu, aici. E va bene, ti. Non ci seu mai arrutu, cussu si. Eh, non ci ses arrutu poita ca chi no as setziu non ci podis arrui. No, duas bortas seu apu. Ci arruint cussus chi setzint, eh. Duas bortas no, apu fatu unu bellu giru, faimu nel Carso, all'ala de Trieste. Già m'est capitau. Però is pagu cosas chi sciemu mi ddu seu giai scaresciu. Poi po s'atru apu biu cancu film western ma mi parit chi no srebit cussu. Eh su film western parit bellu a est a ddoi provai in pitzus, cumprendi? Chi no tenis propriu passioni no est facili a imparai. E ses cumentzendi a imparai a pigai sa paglia. No est unu piccu. Si, arresigau custu puru totu. Ti nd'acostu su carrucciu. Dai, metimiddu pagu pagu. Dai Luca, ghetta sceti. Ah, at a bessi u red carpet, ah? Custa dda prena propriu. Fendiddu propriu de volontadi, però là arresigandi cuddu s'arrogheddu puru. Balla. Ca inguni ses ses lassendi totu cosa cosa. Deu portu is ochialis ma tui non ndi tenis abisongiu. No, ma deu s'ochiali, gratzias a Deus gei bieus ancora. No ses cumenti a mei. Deu fatzu finta de non biri beni. Tui portas is ochialis ma siguramenti cun is ochialis bis prus de mei. Aici. Cracadda diaderus sa paglia ingui chi fulat beni, cracca cracca. Aici a torradura a coa, eh bravu. Ca poi ti nd'arregalu unu camioncinu e ti fais s'ortu, cumprendi? Eh ma tocat a mesturai, custu ti bocit sa sa No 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 no, custu fait No? Ah fait srindia manna aici chi ti ponit srindia, meloni. Oh atentzioni là, bellu. Ita chi nd'apu torrai a boddiri. Poita ca custu ddu depit carriai pagu pagu prus a innoi, sinunca scuilibraus su su pesu. Si bit ca s'ingennieri chi at fatu custa carriola est meda prus scempiau de nosu, cumprendi? Depit essi arroba tzega, cussus disenniant e basta, ma no no cumprendint ca candu est carriga custa cosa Poi no ddu faint su traballu e no scint si podit acapotai. Est abarrau setziu in s'ufficiu e basta, no? Ellu. Est po cussu chi seus andendi beni. Ma chi mi ddu portu a domu mi ddu fais pagai puru custu? No, deu ti dd'arregalu, beni Ah, dai. M'est andada beni a su mancu Beni a cun cosa. d'unu cun d'unu cun d'unu carretoni. Ah, certu no est de de preni una bussa custu. Eh. Isposu puru ses Luca? Eia. Ah puru, aviu. Bravu, bravu. E tui? E deu seu coiau, tengu unu fillu. Traballat cun tui fillu tuu? E benit cancuna 'orta a mi donai una manu, issu traballat in sa Saras, in sa seguresa. Però tenit dus fillus, dus pipius e dònnia tanti benint e setzint a cuaddu e totu. Cant'annus tenit fillu tuu? Fillu miu tenit trinta, trintacinc'annus. Ah! Fait a meu, deu puru. Eh, fait trintases immoi a novembre. Ah, de s'otantanoi? De, no, de, no, de su noranta. Ah. Deu de s'otantanoi, u' annu in prus. Eh. Sa pratica dda seu incumentzendi a incarrerai beni. Eh, bravu, bravu. Cumenti est andada cust'annu? Nci fiat meda genti in giru? Eh, non fiat una stagioni prena meda, là. E ita cosa? Giugno e luglio no est chi ci fessit movimentu meda. Sa genti tenit prus pagu dinai. Poi agosto, eh non tenit dinai sa genti, mischinus. Chini arribat a innoi su prus? Tedescus, francesus? Sa maggior parti funt tedescus, inglesus, benint is francesus puru, ma is francesus funt unu pagheddu. Funt francesus. Funt francesus, no est chi mi siant. Deu cumprendu. No est chi mi siant simpaticu meda. Eh dda tenint u' pagheddu de atza. Però già no ant essi totus Eh, ma aici, cun dai. nosu ddu scis ca abasciat sa cobero. Ah. Ma candu candu no scint pigai su cuaddu e tui depis ghiai? No, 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 candu chistionant si creint de. Tui a marolla a marolla po issus depis depis sciri su francesu. Ah. Figuradì, non mi praxiat mancu in iscola, figuradì chi mi pongu a imparai su francesu po issus. Tui chistionat su sardu aici già si. Deu ddus chistionu sardu e E si cumprendeus su propriu, a marolla ddi 'enit. Inveci cun is tedescus s'arrangiaus de prus poita deu chistionu su tedescu puru, cumprendi? Ah bai! Eh si. Dd'as imparau a scola o po No, seu stetiu in Germania dus annus. Custa innoi puru? Ehi, arresiga, giai chi ddoi ses, dai, ti tenis volontadi. Tocat a no ddu intzullai meda, chi no mi fait arribai fintzas a Pula scrafi scrafi. Eh ma ses faendi su furbu, custu c'est de una pariga 'e annus, no est Eh, friscu. dd'eus allogada po tui custa, Luca. Depiat abetai a mei, no? Già dda scabulleus. Eh no, giai sciemu ca depiast andai, però innoi là, innoi tocat a torrai a passai ca seus fendi unu marragaddeu. E i tedescus funt prus tranquillus. Eh, funt genti prus seria. E ses stetiu in Germania po cant'annus? Oh, dus annus apu fatu. Seu andau una cida 'e ferias, seu abarrau dus annus. Ma sempri po is cuaddus o po ateras cosas? No, aici, in vacantza, ddoi fiat unu fradi miu. Ah ah. Cali zona? M'at ospitau a Solingen. E innui abarrat? E acanta de Düsseldorf, Colonia, là, sa zona de inguni. Poi tedescu puru ddu scint chi francesus funt unu pagheddu stramatzus. Eh no est chi si suportint meda meda tra de issus. Nois tedescus ddus eus unu pagheddu massacraus. In sa segundu guerra mondiali nc'est stetiu unu cunflitu cun is austriacus e tedescus in sa zona de su Faru. Nd'ant ispistiddau medas. Eh si. Una dì ci fiat una picioca, una picioca austriaca, at nau, at nau, eh mio nonno è morto nel sud Sardegna, sicuramente la battaglia che hanno fatto qui al Faro, c'era anche mio nonno, sicuramente l'ha ammazzato mio nonno, dd'apu nau. E ita batalla est? De sa segunda guerra mondiali. E cumenti est stetia innoi? Innoi si funt mitralliaus cumenti dimonius. E ita ci fadiant? Ita ci fadiant? E ndi 'oliant pigai sa Sardegna, poi funt arribaus is americanus e salvaus ant. E custa tipa fiat narendi ca su nonnu fiat mortu innoi, dd'apu nau, sicuramente dd'at mortu nonnu miu, siguru. Si fiat fatu dus contus. Arriri. Ah innoi masinau sa travata Allora, là, cudda, cuddu de inguddia, inguni fiat dd'at lassau, dd'at coillau unu pagheddu a coa. Poi custa dda piga tui ca ses prus fortixeddu ca deu seu unu pagu debuli. Eh ti biu tenis unu pagheddu sa schina provada. Ah gei ndi eus fatu, eus fatu una bella carriola, là, eh? Apu pigau prus terra che no. E totu fait brodu. Si podit nai merda in sardu, si? E beh, certu. E custa est merda merda bona. Merda frisca, de dogna calidadi. Allora, di. E innui dda scarrigas custa? Ndi dd'arregolleus custu puru, poi nci ddu portaus inguni, tanti nci capit custu puru, dai. Andat beni. Dd'arregollis tui? Ehi, imoi nci seu. Sa pabia est callenti, sa schina puru, is bratzus puru. Aici. S'importanti ca no si ca abarrat strantaxu su carrucciu. Ca già abarrat. Seus in duus, no si nc'iat a depi furriai. Che fai sa faina duas bortas, no? E duncas innoi nc'est stetia una batalla, no ddu sciemu. Eh arratza tempu, e immoi funt sighendi aici totu, eh? Va bene, molla puru inguni, dai, piga su carrucciu, a tiradura faiddu Luca, no, giradiri, a tipu carretoneddu. Aici? Eia, est mellus, dd'aguantat prus beni, dai, andaus. Siguru? Eh, nci ddu bolas inguni, tira, tira, tranquillu, aguanta. Custu traballu de burricu, aberu. Eh no, deh, tira, passa innoi, là. Graiteddu, eh. Eh, no. Eh, ma già ses forti tui. Deu pentzu chi mi ci furrit, però. Dai, dai, beni no, beni. Deu pentzu chi m'est furriendi. Aguanta, vai, vai, aguanta. Tira is peis ananti, Luca, vai, cammina. Già t'aguantu deu. Ia, ia. Allora, moi ci ddu fai calai, giradiri, no? Giradiri a parte 'e pitzus, ci ddu feus calai inguni, ddu sbudiaus inguni, prima. Dai, giradiri, moi, boh, boh, ta ripresa sbudiendiddu, ghetta, ghetta sceti. Là, eh? Levadì innoi, Luca, aspetta. Opa. Fiat prenu diaderus. Poita apu pigau meda terra. Eh, a postu. E una cosa dd'eus fata, eh. Allora, dd'eus arregortu su su ladamini, immoi donaus donaus unu pagu 'e mangimi a a cuddu gruppu de cuaddus de inguni. Mancu mali si giraus a atru traballu ca fiat giai un'ora custa cosa e. Allora, andaus andaus a pigai is secchius a sa lolla e torraus a innoi a a su a su carrellu ca tengu su mangimi inguni, dai, aio, beni cun mei pagu pagu, torraus subitu a innoi. Seti secchius. Ah, is cuaddus puru papant dogna dì? Eh beh. Cussus non non depint abarrai senza papai, allora unu. Ita faint, prandi e cenai o spuntinu puru? No, unu su mangimi unu 'orta sa diri. Cuatru, cuatru, cincu, ses, seti, otu. Aio, piga tui, andaus. Ndi tenis otu o de prus puru? No, ndi tengu, funt giai, funt cuindixi, cuindixi o seixi. Pigau siccia nobas poita ci femu deu. No, no, no ddas tenemu is atras, sigumenti femus ghetendi·si·ddus in mesu su froràgiu, però ndi ndi faint in perdi, cumprendi? E immoi parcheggia innoi ca carriaus su mangimi. Ah, labai, labai. E innui dd'as furada? Su campu de Teulada? Ah, cali? No, cussa dd'apu fata fai aposta po po mei, ddas bendint all'asta. E bai. E mi dd'at preparada unu de de Silicua. Torrada noba. Eh si. È comoda. È una grande cosa cussa. Est già a monti cussa, no? E ita ses ponendi de bellu? Allora, custu est unu unu mix, portat carruba, fà, erba medica e e triga indias. E ndi poneus una ciotola e una ciotola de custu. Allora, custa est una portzioni, via. Atentzioni a sa porta. Passami is secchius. Custu est su tanti po una dì. Po una diri, e poita non ddus depis apretai meda, cumprendi? Chi no s'afitzant. Chi ddis 'onas, chi ddis 'onas mangimi meda intrant in laminite. E ita 'olit nai? Sa laminite est una maladia chi ddis pigat a is zocculus de is peis, si ddoi gonfiant, si stancant, Si unfrant meda. si crocant e nci perdint su pei chi. Tocat una cura donendi a papai, eh. Su burricu papat cosa diversa o sa sa propria minestra? A tastai pagu pagu ndi ddu naus. Piciocheddu miu, non ses più che pabia, studia castia ita segai e prantai, non semus sa porta chi serrat su buginu e semus sa ventana chi aberrat su destinu. E piga custu caudu est prus forti. Andat beni, depis fai sa faina 'e su mandroni, aici. Eh, aiu. Dai Luca ca is cuaddus funt aspetendi. Là, là. Oh Icaro. Cale est Icaro? Su primu? Eh, custu est su primu. No tocchis su filu, là ca ti pigat sa currenti. No, no. Poi dd'attacaus beni. Facili. E ita arratza funt custus? Custu est unu incrociu de Questo c'ha arabo e la madre è un anglo arabo sardo e gli altri sono sono incrocio di Appaloosa. Appaloosa. Allora, la mamma anglo arabo est anglo anglo arabo sardo e su e su babbu est un'Appaloosa cussus cuaddus americanus chi usant is indianus. Ah. Cumprendi? Duncas funt totu bilingue, scint duas linguas. Funt funt cuaddus fortis, cumprendi? Allora. A Luca, cumentzaus a isterri is botus innoi, a longu a longu aici ddus depeus ponni, là. Deu sigu a tui. A distanza de tres o cuatru metrus, dritus a pitzus a inguni. Andat beni. Bogas aici? E aici, vai. Vai prus ananti puru. Neh. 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 Si funt afrosendi sa sa matessi siccia. Fai totu drittu aici. Funt scerendi sa mellus. E già costant. A postu. Poi chi 'olit papai gei papat. Donniunu pigat sa parti sua. E nci nd'est cancunu prus diffidenti, cumprendi? Moi beni cun mei controllaus chi s'acua est totu a postu. Nc'est currenti? No, non nci nd'est. No, chi dd'olit pigai ti dda fatzu provai. No, no, no. Ca bis una martellada chi ti 'onat. Là, tocca tontu. Ita funt nervosus? Eh. Ma ite scatzadas non so. Poita ddoi genti chi no connoscit aici. Eh, infatti. Cant'annu tenint custus cuaddus? Allora, custu tenit tenit dexiannoi annus, si narat, ddu nant Carson. Carson! Carson, cuddu si narat Quintinu. Già no ti praxit nudda su western. Quintinu, Patata. Patata. Patata, Nico, Icaro, Pierino. Uragano e hamburger. Ah no ti praxit? No, fatu beni. Ascurta, ma candu candu est patata est una egua o est unu mascu? No, est mascu. Est mascu e là, ddu bisi cumenti ci bolat a su secchiu, là. Dd'olit dd'olit prus de terra. Ma teis cancuna egua puru o est No, is eguas funt totus a cudda parti, là. Ah, ddas lassas a Cuddu repartu de cudda parti funt totus eguas. E immoi andaus a innia puru a donai s'acua a cussu puru. Certu. E tenint giai cosa 'e papai is eguas? No, is eguas ant giai papau su su mangimi. E ita cosa ddas lassas spratziaus? Ah? Ddu depis pratziri poita? E beh, po no si ndi benit cancuna calori, poi issus cetant, cumprendi, poi bessit unu bessit unu casinu totu, là. Certu. E nc'est cancu periodu, cancu tempus anca ddas lassas impari? No, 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 no impari mai. Candu bessit su passillada, donniunu est a su postu suu, setzidi pagu pagu, setzi aici in s'interis chi chi calat s'acua. E custus cuaddus sa temperadura est unu machimini po issus, praxit friscu, basca, no? Allora su cuaddu, specialmenti su cuaddu allevau allo stato brado aici, su soli ddi praxit a machiadura, issus a meigama, tui benis in su mesi 'e agosto, a meigama, is duas, nc'at essi corantacincu gradus, ddus biri crocaus, farrancaus a farroscus, Tranquillus. cumenti porcus. Fai sa siesta. Ddis praxit su sole, su cuaddu in s'istadi ddi praxit su sole. Inveci chi su cuaddu est abituau sempri in istalla, Acorrau. e ddu bogas, no, est sempri aintru, in box, ddu bogas a su soli, s'amàchiat, cumprendi? Depit essi abituau, depit essi Sì, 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 sa totu natura s'annu, sua. sa natura sua, depit essi totu s'annu liberu. E in s'ierru puru, per esempiu, candu fait friu meda, issus intrant, bessint, abarrant foras, podit calai dònnia dimòniu de de nii, gelu, issus funt frimus, dromius, cumenti chi mai. Inveci chi ddu tenis sempri aintru, in istalla, sa dì chi ddu 'ogas foras e fait frius, ddi pigat broncopolmonite subitu. Figuradidda. E cussu sucedit cun Chi costumat abarrai serraus. Is cuaddus de cursa, cussus funt prus delicaus, cumprendi? Custu puru depu. Eh, cussu puru, eh. Aici. Va bè, tanti innoi su frius no est chi calat meda, no? No, no, ma innoi frius immoi no non ndi non ndi fait poita ca tanti immoi no immoi nci artziaus a artziaus a monti, ingui stanti beni, funt liberus, ddu est matas, ddu est ddu est s'erba giai bella, si dda pascint totu, Prus birdi, prus birdixedda. Cali est su monti anche A domu de Maria andaus. Cussa parti? Si, o funt funt ant essi otu chilometrus, là. E tenint logu meda ingui po si spassiai. Tenint cinch'etarus de terrenu, andant e torrant. Già ndi tenint. Oh Babaiola. Po si fai una cursa. Eh. Ah là, Babaiola si zerriat. Eh. Ehi. Babaiola, cussu est amigu nostru. Eh si, caru Luca. As essi acanta de coiai puru, Annì? Eh, giai coiau, lassa Ah, giai coiau puru ses, cessu. Fatu dd'apu s'incasada. Già fatu cosa bona. Giai ddu scisi tui puru. Eh. Vabbè, comunque a mei immoi mi fait comodu essi coiau, poita tengu nebodeddus, cumprendi? E cussa est sa Cioè quanta allirghia, certu. Sa tranquillidadi mia, cumprendi? Candu benint mi coccolant totu e deu ddus scocculu e mi praxit, là. Is nabodeddus praxint is cuaddus. Immoi funt imparendi a setzi a cuaddu, ih podit crei chi ddis praxit pagu. Atziant puru senza sedda. Eh beh, eh beh, senza sella puru ddus feus andai, certu funt cumentzendi a fai calincuna cosa, là. Già praxit. Cant'annus tenint? Unu tenit tenit cinc'annus e s'atru fait otu immoi a febraiu, su cuindixi de febraiu. Già de su bantu a iscola puru. Eh funt giai toccai là. Crancinendi. Eh cracinendisì, certendi po su mangimi, a chini a chini ndi 'olit meda, a chini non nd'acudit, cumprendi? A chini ddoi sa E cumenti cussus satzagonis, a chini a chini papat prima si papat su de s'aturu puru, ti giras po chistioni cun s'amigu ti ndi pigas sa cosa papai su pratu, cumprendi? Guturosus. Eh no. Tantu non ndi tenint cosa 'e papai, tanti, tenint sa palla puru. Ih, là ddu tenint su froraju, po ariseru su palloni cuddia. Dda fais tui o dda comporas? No, dda compru, ddu compraus donni annu su froraju. Chi no, u' atru traballu in prus, no? Eh. No acudis. Est unu casinu. Chi tenisi giai genti innoi, turistas chi 'olint pigai su cuaddu e su mesi. Eh beh, ita fais. Mesa croba, no tenisi tempus po fai totu. De custus seti cali est su prus ca ti praxit de prus? Su chi praxit prus a mei? Eh va bè. Funt totus. Funt, mi praxint, nci nd'est una pariga chi mi praxint. Non nc'est. Deu su chi usu deu est cuddu petzau de inguddia, su. Hamburger? No, s'atru, su segundu, su de mesu, là. Nami su nomini. Uragano. Uragano, ah là. Cussu. Intzà depit essi cumenti su meri, o no? Ddu usu, ddu usu deu unu pagheddu. Però funt bravus totus, eh. No. Totu, nci poneus personas chi no ant mai setziu a cuaddu, nci ddus poneus e feus sa Funt passillada. masedus. No, funt perfetus. Moi andaus tocat donaus s'acua a cudda s'ecua de cudda parti. Eia. Ddoi at u' atru grifoni inguni? Eia, ddoi at u' atru grifoni e seus acanta de superai sa prova puru Luca, poi candu 'olis benni Cumprendu, deu t'imparu a setzi a cuaddu e ti mi 'onas una manu, cumprendu? Eh. Tantu già no seus atesus. Eh, apuntu. Una bella passillada. Poi candu teneus tempus una dì pigaus su su VM e si faeus u' bellu giru monti. Eh, tui andas a monti? Deu tengu una squadra, una squadra cassa manna, tengu trintases annus. De Sirbonis? De Sirbonis, eh, cassa manna. Eh, si spassiaus, là, feus una battuta, duas a mengianu. Eh, beh, E certu. poi A chini pinnigaus, praxit. teneus sa barraca a monti, s'organizaus su prangiu, cumprendiu? E prandeus e totu a postu, est festa sceti. Totu genti de Domus de Maria? Eh, sa maggior parti ei. Eh, custu nd'ant bufau pagu. Quindi funt cincu, ses e seti. Poita fiant totu sa notti in giru custus cuaddus, cumprendiu? Allora. A lui Luca. Eh, custu Ma acostumant meda a ndi bessì? No, no, mi parit ca sa prima 'orta ocannu chi ndi funt essius, eh. Ant segau custu arrogu 'e recintu de innoi, ma. E ita cosa si funt dividius, unu inguni e Eh, s'atru? poita custa dda dda tengu de pagu, est una ecuedda chi apu comprau, fiat unu piciocheddu bendendidda, fiat marria in candela, mischinedda. E si ndi dd'apu pigada E u' pagheddu stasida, po mori no? ca mi nd'est fatu mali, là, e immoi, anzi, s'est giai s'est giai aderetzada. Ma ita est giovanedda puru? E tenit ses annus. Cantu bivit unu cuaddu? E una trintina 'e annus, trintacincu, dipendit. Toh, serra puru Luca, tanti acua nci nd'est innoi, po oi e crasi si bastat custu ddu poneus innoi aici ca scolat. A postu. Eus acabau sa prova nosta, eh? Ses cuntentu? Eh. Bravu, là. Poi candu est cuntentu su meri, figuradì. Eh beh. A fai che cuddu at nau, aundi 'olit su meri acapiaus su cuaddu, aundi 'olit su burricu acapiaus su meri. Ascurta, su giru chi fadeis cun is turistas, sa passillada, anca tocais? Noi fateus, feus sa costa, là andaus a biri. Ma aintru de s'arena puru? No, passaus s'oru 'e sa laguna, a Cala Cipolla, ananti sa spiaggia propriu, poi c'est unu morixeddu chi inoltraus a su faru, poi anche passaus ananti 'e su faru. Su faru de Cala Cipolla? Su faru de pitzu de Spatientu. E poi feus una pausa inguni dexi minutus e bieus custu panorama, là dda bisi custa fotografia no? Eh si si. Totu cussu panorama inguni e a merì candu calit su soli bessit una meraviglia, cumprendi? Eh, di decidi si. Eh custu est unu morixeddu chi mi seu inventau deu po podi acuntentai sa genti, praxit meda e seus giai cincu o ses annus chi feus sempri su stessu mori. Cantu ant essi, otu chilometrus? Eh no, unus seti chilometrus andai e torrai funt. Andai e torrai seti chilometrus. Più o meno, là. Sa genti praxit. A sa genti praxit e ddu 'olit, ddu praxit. Cancunu macu o maca ca no sighint is consillus chi ddi donas a su cuaddu? No, no, gei sighint totus, po cussu funt abbastanza Gei ti fais cumprendi, scis su tedescu puru, ca est rabiosu cumenti lingua. No, no, gei si cumprendit, s'inglesu, is parolas, cussas frasixeddas po Po setzi a cuaddu ci dda feus a ddus a si ddus a fai cumprendi. Amarolla ndi. Ascurta, de cantu tempus ddu fais custu traballu? Eh deu seu fendiddu giai binti, funt bintitres annus chi seu fendiddu innoi, poita prima deu femu su macellaiu. Su carranatzeri de? De petza de? De totu, de caboniscu finzas a sa petza 'e cuaddu. Eus fatu de totu. Poi mi femu amaladiau de, apu pigau, mi seu pigau tres ernias del discu, poita scisi su bancu sempri incrubau e pesus e stichis a sa cella, sbalzu de temperadura, t'at motu, mi ndi funt bennias custas ernias del discu, non nci dda femu prus a caminai. E una dì nci fiat una una svizzera turista fendi ispesa aici e m'at nau, a lei at nau come mai fa, come mai soffre di ernia del disco con la cultura che avete dei cavalli? E nau, è una cosa impossibile, però, ma così pagu pagu, est ca a mei mi dd'ant vietau is dotoris de setzi a cuaddu. At nau, no ho sbagliato, at nau, at nau lei deve fare il trotto all'inglese, at nau, e docce calde. Deu cumenti mi dd'at nau gei non mi si seu scaresciu subitu no. Si provau in deretura. Unu dus cuaddus, unu dus cuaddus apu sempri tentu, si cumprendi. Apu provau custa cosa a fai su trottu, po su trottu ddu fais cun sa punta 'e is peis e ammortizas, cumprendi. Tui ammortizendi, fendi su battisella aici ammortizau non tocas in sa sella, ma bensì si fais custa ondada de cosa. E teniat arraxoni. E teniat arrexoni, a pagu a pagu mi seu rinforzau musculus de sa schina, doccia buddias, dogni 'orta doccia buddias, mi seu cumenzau a tesinantai a istai mellus, mi seu pigau subitu unu dipendenti. Dopu tres annus tenemu sa macelleria serrada e mi seu obertu unu manìgiu. Apu comprau una pariga 'e cuaddus in prus, mi seu fatu totu scolas, totu is licenzas E seu partiu cun su manìgiu. Giai mi praxiat puru, cumprendi? E mi seu salvau. Ita chi no teniat arraxoni, dd'iast dd'iast agatau a trota po dda scudi. Mi 'oliant operai giai una pariga 'e 'ortas e deu non mi seu mai lassau operai. E immoi gratzias a Deus seu stau beni. Deu candu stau mali meda de schina mi fatzu unu pagheddu de trotu, una passilladedda aici e mi recuperu. Ita poi si bendit puru custa cosa po a chini a chini srebit. A chi dd'olit dda pigat, s'at arrangiai. Ti fais su giru de sa ASL po nai a chini tenit custu problema. Oh infati là ca medas dotoris non ci creint in custa cosa, eppuru a mei m'at salvau sa vida, m'at salvau sa vida. Poi finzas chi nci dda fatzu, poi at a pentzai su piciocheddu chi tengu cun mei, Francesco, unu collega cosa mia, benit a m'agiudai, cussu, cussu puru est apassionau e ddi praxit meda, podit sighiri issu puru is cuaddus, issu impari cun fillu miu Davide. Est una bella passioni, finzas t'at t'at agiudau puru a intendi beni. Poi mi praxit, a mei mi praxit a tratai cun sa genti, cumprendi Eh no est de totus A ddus acuntentai, cumprendi? Poita ddoi at genti chi no no est pagu passienziosa, no? Là ca benit genti scempiada meda, a bortas nci ddus poneus su cuaddu, cumprendi? Una dì nci fiat un'omini cun sa mulleri e issa, io sono quarant'anni che voglio andare a cavallo, non ci sono mai riuscita. Propriu innoi depiat stai beni. È la mia passione. E totus aici nant, totus aici non ndi benint, cumprendi? E custa nci dd'artziaus a su cuaddu e su maridu ddi fiat. Girat su cuaddu, cumentzat su cuaddu, su cuaddu movendi, ah ma questo cavallo si muove, signora custu cuaddu est biu, non est non est chi ite depu fai, depius at cumentzau, amore mi sa che ho paura, mi sa che voglio scendere, bai ca abarras ddi narat cuddu, oh prangi prangi de innoi finzas a su faru, non ndi dd'eus fata calai no In su faru cumenti at fatu sa pausa nd'est calada fiat cumentzendi si nant poi dd'apu nau signora vuole scendere a piedi o a cavallo no no scendo a cavallo ddi nau biri chi gei nd'est calada dopu arribada a domu m'at ringraziau m'at imprassau totu pariat una grandu cosa però genti meda timit poita no scit sa sensazioni su cuaddu in pitzus non est chi siat Ma po meda genti me is fatorias didaticas est puru terapeutico po. Però tocat a tenni is cuaddus giustus giustus po, gei funt bravus is cuaddus mius, però depis fai una scola a parti po custa genti unu pagheddu aici, nosu non ndi feus de cussu. Est u' aturu traballu. Feus letzionis a is piciocheddus, ddus imparaus a setzi a cuaddu, cussas cosas si. Chini benint, is piciocheddus de scolas No, piciocheddus normalis, genti chi 'olit imparai, là, basta. Prus che atru feus passilladas e basta, no si cumprendit. Custus annus passaus nci fiat una massa de una banda de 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 russus, is russus funt is personas chi prus funt stranas de richiesta, stranus, cumprendi, si 'olint solus, guai chi ci siat atra genti, telefonant, eh vogliamo l'esclusiva, devo fare il compleanno per mia moglie, va bene si ddu feus, sa mulleri o sa filla, e insaras si ci fiant portai finzas a Cala Cipolla, tzaccat bistiri mannu mannu biancu, cuddus cuaddus no est chi fessit tanti abituau meda a biri totu custas frassadas in pitzus, pariant e unu pagheddu nosu puru femus unu pagu aici, però si ndi pigant totu su mengianu, poi 'oliant andai a papai cun issus a su ristoranti, mi tocat mi tocat a ddis fai unu pachetu unicu, menu mali ca teneus su ristoranti a dus passus nosu, issus depiant arribai a cuaddu a su ristoranti, puru, parchegiai is cuaddus, ndi calai, papai, poi dopu prandiu torrai a pigai is cuaddus e ndi ddus portai a innoi. E calincuna 'orta abarrau totu su mengianu interu poi custu, si cumprendit. Poi candu apu cumprendiu ca sa cosa custus si ndi pigant totu su mengianu, insaras calincuna richiesta de custus ddas femus pagai puru, poita po si no a nosu s'est rovinada, si fiat perdia sa passillada, Poi su traballu a lassai a mitadi innoi. Traballu, esattu, e femus, perdemus su tempus. E una diri in d'una familiola de custus aici, deu tenemu unu sidi benimindi, seus arribaus a sa mesa, ant cumenzau a ghetai acua e su binu e ant cumenzau a portai calincuna olia de antipastu totu, e deu apu pigau duas olias, apu cumenzau a papai, apu pigau sa butellia 'e su binu mi femu ghetendimindi e custu tziu at nau, no at nau Prost Prost ca depiat fai su su brindisi po sa filla, cumprendi Apu nau, va bè feus su brindisi. At nau cosa in russu chi nosu non nd'eus cumprendiu nudda, deu cun Francesco si castiamus a pari e eus bufau. Eus bufau pagu pagu, torra deu cumenzau a papai, femu torrendi a ghetai binu, no! Prost! Depiat fai issu su brindisi. Apu nau, ma fichit aici sa norixedda. Eus bufau cuddu binu totu a su a bucconis a bucconis, mi seu collau una Teniast prus sidi de prima. Una collada di acua mi seu donau. Ita fiant giovanus o puru de. Ah familia issu fiat Genti siguramenti chi benestanti, cumprendi? E imoi custus annus custus annus russus prus pagus, prima ndi beniat de prus, ndi beniat medas. Sa situazioni ca teneus oi. Est aici a totu. Americanus ndi benint? Ndi 'enint americanus, inglesus medas, italianus, ndi 'enint de dogna parti. De dogna parti. Spagnolus Tedescus ndi 'enint medas poita ca si ant fatu unu spot publicitariu, nci fiat custa troupe televisiva tedesca chi fiant passaus, fiant partius de sa zona 'e Orosei, ant fatu totu sa costa, oru oru, finzas a innoi, totu sa costa de innoi finzas a Oristanu e poi funt torraus a torrai indietro e cumenti maneggiu si ant scerau a nosu, cumprendi Deu poi nci tenemu is bandieras tedescas, chistionemu unu pagu su tedescu puru, e ddis fiat praxiu su su logu, cumenti fiat, imoi est unu pagheddu abbandonau puru ca seus a fine stagioni pagu. E custa issa at fatu unu spot publicitariu, nci femus unu meri, at bofiu unu merì interu, s'at pagau sa passillada, totu, fiant cincu o ses de issus. At fatu sa passillada, così dd'at filmada totu, portant dus o tres drones, s'ant passillau totu e s'ant fatu custu spot spot publicitariu in Germania. In Germania e ddu biiant in Austria puru. Ma una pariga 'e annus sempri arribendi genti ca s'iant biu in televisioni, cumprendi? De custu de custu fatu chi ant. De custu fatu chi ant fatu issus e est andada beni, là. Beniant aposta. Tui fai aici, dogna tanti cambias sa bandiera de dogna, ndi fais una po dogna. No, deu pongu custa poita est tedescu, candu bit sa bandiera, est cumenti s'italianu candu essit foras, chi bit sa bandiera italiana andat subitu a domandai. A domu mia. Certu. E su propriu est tedescu, su benit sa chistionu tedescu. Fatu fatu chi ti incodras u' atera bandiera poi ti poi No, mi tocat a imparai un'atera lingua e non dda sciu chistionai, fatzu una figura 'e cacca, cumprendi. Ocannu chi 'enit cumenti iniziat sa stagioni ti 'ollu innoi, eh. A maio, no? A lutu, eh. Abribi o maio? Aprili, aprili. Po Pasca. Po Pasca s'intendeus po telefunu, cumprendiu? Aberreus s'ou innoi. Eh si. Aici si fait una strimpelladedda puru dònnia tanti e. È che a inghitzadura candu incumentzas nc'est prus traballu de fai, no sciu, mi parit ca mi cumbenit a benni sempri a s'atongiu ca nc'est prus pagu cosa 'e fai. Eh, prus pagu cosa 'e fai, no, in primavera puru si stait beni, aici fait calincuna passillada in prus, cumprendi? Eh. Eh dai. Toca, immoi sona sirena. Immoi bieus ita bessit, da. Bieus ita ndi essit a foras custa musichedda. Tui dd'iast mai biu u mandolinu? No, no, biu ei, ma sonau mai, no no sciu mancu cumenti si sonat. Intzandus apoderadì su disigiu ca no seu bonu a ddu sonai. No ses bonu? Ma ita iat essi chi no ses bonu? Ita ita ascurtas cun prexeri tui? Unu pagheddu de totu. Unu pagheddu de totu, amesturitziu. Est a nai su country puru, o no? O no ti andat? Musicheddas rilassantis, là, podit andai beni. Ah, no cosa de punk. No, no. No ses punk. No, no, nudda punk. Ma sa sa musichedda de su telefunu prima apu intendiu una una western. Eh beh, cussa est. Internatzionale, no? Dda connoscint totus. Est fata cun Morricone ca ddi dexit, cumprendi? Tanti nd'at fatu una bella, no? Una pariga nd'at fatu cussu. Deu no sciu cali scerai dogna 'orta de Morricone. Eh, sunt belle totu. Poi tui fortzis. Un'omini mannu. Dd'as biu a su cinema puru, no? Deu Dd'as acoitau? Deu biu de filmis western, andemus a Amachiadura a ddus biri. Ti fademu prus giovunu. Eh, dda tengu s'edadi mia, no ti preocupis. Ddu scisi ca deu apu fatu una u album, su duamilla e bintidus, ca chistionat de sa centunorantacincu, custa 'ia ca passat da da Casteddu, e seu lompiu fintzas a a fai contixeddas e cantzoni fintzas a Tuarredda, poita mi fiat praxia meda sa storia de Ovidio, de Ovidio Marras. Ma ses favorevoli tui a su a su chi ant fatu, a su chi at fatu Ovidiu o? Eh, naraus ca chi tui nci as mai chistionau cun Ovidio? Deu certu ca nci apu chistionau, candu fiat in vida, certu ca nci apu chistionau. Ma eh, naraus ca. Un'omini conchinu, eh, un'omini conchinu, ignoranti e non cumprendiat, ma no at mai cumprendiu su valori de su dinai, eh. E cussu su Poita inguni. Da meda genti de Teulada nant. Inguni, cussu dominariu chi fiant fendi inguni, iat portau benessere a totu sa zona, siat a Teulada che a Domu de Maria. E poi est stetiu fatu, po contu miu, eh, deu seu favorevole a custa a custa cosa, po contu miu est stetiu fatu talmenti beni chi non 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 at istrupiau s'ambienti. Cussus albergus funt fatus talmenti beni chi chi sa cosa fiat stetia una cosa Però sa fini dd'ant fatu aici totu, no? Dd'ant lassau aici, immoi ndi dd'olint sciusciai. E sa maceria aundi dda lassant? Ndi ddu sciusciant e dda lassant sa maceria inguni, nci at a bolli un'antra pariga 'e millionis de eurus po nci bolai cussa maceria. Ma chi cussu no ddu depit fai prus albergu, ma dona donaddu po case di cura, circa de fai un'atra cosa, fai fai una colonia po po pipius, Tui fai nas immoi chi est stetiu fatu. Immoi est fatu, ita depit strupiai su logu Cust'omini at mollau, non non at acetau po un'arroga 'e strada de innoi de innoi a s'essida inguni a sa 'ia eh. No at at rifiutau cantu est trexi millionis di eurus, una cosa aici. Si, unu bellu pagu 'e millionis siguramenti. E ddu scis est bessiu unu film puru. Eh, dd'ant fatu su film, dd'ant fatu. Dd'as giai biu tui? No, non dd'apu biu, però nd'ant fatu in varias partis. A innoi puru funt passaus, no? Deu a su postu 'e Ovidiu Ndi dd'emu pigau a centumila 'ortas, emu arrichiu totu Teulada, poita issu fiat teuladinu, emu sistemau a totus. E dd'emu fatu fai in modu bellixeddu de no de no rovinai tropu sa. Beh, si narat puru che mancai sa richesa no iat stetia abarrada, sa mellus parti no iat stetia abarrada a cussu de No, po mei aici est unu scempiu, eh, aici est unu scempiu, aici est unu scempiu, poita chi abarrat aici est unu scempiu, po mei est unu scempiu, no, deu dd'iat essi Diat essi valorizada de prus, cumprendi? Ma cussu no si ndi rendiat contu 'oliat nai cussu dinai, tranquillu. Beh, creu ca fortzis sa mellus parti de is bividoris in Teulada fiat fiat d'accordiu a ddu fai, Ma che, ma candu mai. No, fiat d'accordiu a ddu fai sa Ah, e certu, fiant totus de acordiu, su sindigu puru, totus fiant de acordiu. Dda biiant cumenti a possibilidadi. Est issu chi fiat, poita nebodi puru fiat de acordiu, ma cumenti poi a sa fini poita cuddu no at acetau e totus ant nau ca ca at fatu beni, at fatu beni ita? Ita at fatu beni? At blocau totu, inguni est Poita sa timoria sa timoria est chi fiat cussa che No, sa timoria sua chi pesant domus fortzis non si podiat prus abarrai. Domus giai fatas, est sceti un'intrada 'e strada. A prima. Certu, Est a nai ca depiat candu dona. Depiat un'intrada 'e strada, depiat bogai una mata de ollastu, bastat, chi a partiri de innoi finzas a arribai a Teulada est prenu de mata de ollastu, ndi nascit cumenti coldorinu nascit in dogna logu. Ita ita ti costat ca una mata una mata in prus una mata de mancu, cantu nd'ant bogau mata de ollastu cussu po fai sa linna po totu s'ierru. E su primu issu chi ndi segat totu mata de s'ollastu e imoi totu a un'orta cudda mata de ollastu fiat No sciu chi fiat pentzamentu de Ovidio, però po meda personas fiat una sa timoria ca puru custu arredda podiat diventai una sorta de de Porto Rotondo, de una manera ca andant sceti. Fiat bessia a numero chiuso, a chini fiat potziu andai fiat andau, però cantu. Però aici no no est de totus est a nai. E va bè, ma totus podiant andai su propriu, cantu familias iat agiudau Ita depeus bivi de de su de de s'aria innoi, innoi tocat a traballai po bivi, cumprendi? Deu po mei at fatu una cosa chi non, poi s'arrangiat, a mei, deu chi dd'emu tentu deu abarru tranquillu ca dd'emu donau e cumenti puru. Emu sistemau totus is parentis e totu sa bidda puru cun trexi millionis di eurus, ita ti parit? È che su problema. Fiat bessiu unu gioiellinu. Su problema est che sa richesa, sa sa mellus parti si dda pigant, si dda pigat chi fait custa custa operatzionis e abarrat a pimpirillas po su prus. Iant donau a bivi, o Luca, iant donau a bivi. Ma est est sempri una cosa pagu e nudda de rispetu de cunfortu de Ma che inguni ndi iat essi bividu cumenti innoi, innoi puru ddu bis totu totu su chi a Laguna nc'est tres albergos cuatru, non sciu cantu genti nci traballat innoi. Chi custu signori ingegneri Monni non si fiat inventau de fai custa cosa, a ita livellu femus innoi, a si castiai su mari ca fiat bellu? E poi? I giovunus fiant partius totus, non nci fiat nisciunus e nci fiant cussus arricus chi beniant a si godiri custu pagu pagu de tesina. Invece aici traballant totus, abarraus innoi, s'est inventau traballus, deu mi seu inventau custu traballu innoi, un'aturu s'est inventau cun is barcas a portai sa genti a passillai. E depeus bivi puru, cumprendi, non seus non seus distrugendi sa natura, però seus bivendi. Depeus sfrutai custa cosa, o no? Cussu chi deu nau. E dd'as a biri su su film t'arrachedit o no? Ma chi est chi ci carvat a s'aliga cun film etotu, chi mai si torrat a biri, non m'interessat. Dai canta puru però Luca eh, dai. Nant ca sa musica sarda est meda imparentada cun su country, ca si podit fai a bortas calincunu ammesturu de is duas. Ddu scisi ca ddoi at una band in Nurra, chi poi funt stetius is Nemos immoi, ca ant ant fatu unu dillu in sardu e poi dd'ant ammesturau cun su country. Bellu. No, chi dd'ant dd'ant giogada beni. Fai unu ballixeddu cabillu. Eh no sciu chi ti bessit, eh no seu meda. Cumenti totu is chitarristas, abarras un'ora circhendi de acordai e sonas cincu minutus. Bravo! Ndi perdit pius is cuaddus. Eh? Pius ndi perdit is cuaddus. Eh, gei ddu perdit, certu. Fai a giradura aici, no? A giradura? Eh. Bisongiat ndi portat su segnu de sa sella. E custu ndi ddi depit andai totu. Ah. Poita si fait? E po ddu torrai a a tenni su pilu. Su setiu suu. Su setiu suu, cumprendi. Custa puru circolari su movimentu? No, custa a tiradura. Po issu est unu massaggiu praticamenti. Ddi praxit, no? Innoi depu lompi, innoi puru? Totu. Cudda parti che dd'apu. Non est cantu a su tzugu puru? Totu, non n'i at totu. Andi porta logu. Imoi ddu seddaus. Ndi tenis cuatru de pius su cuaddu miu. Atru che mei. E de tui seu chistionendi, eia. Ma ti praxit sa musica a tui? Ah? Ora nc'est sa spazzola s'anguleddu. Innoi si castiat chi chi custu calit beni, cumprendi? A postu aici e imoi dd'allaciaus a custa parti, aici. Candu scoitat aici est tranquillu? No, est tranquillu. Ddi praxit? Imoi ddi poneus sa testiera. Poi mi depis nai innui est su frenu a manu, s'acceleradori, su frenu e is frecias. Totu paris. Su frenu est custu là, s'arbuda. Sa? S'arbuda. S'arbuda. In sardu si narat. E cussu chi ses acapiendi immoi cumenti si zerriat in sardu? Su crabistu iat essi. Crabistu. Crabistu. Però ddis naraus sa sa testiera, ormai seus modernizendisi totus. E custa arbuda e custu est su morsu. Arbuda e crabistu. E custu est su. Allora sa custus funt cuaddus smatzetaus. Ita 'olit nai? Smatzetau ca girat movendiddu aici, aici girat a destra e aici girat a sinistra, bisi? E tui cun custa manu controllas totu, rallentas, po andai innantis aici. Poi su frenu, arregodamindi, non si scit mai. Su frenu tiras, poi gei ci seu deu. Sa staffa cumenti si narat? Sardu? Sa staffa. Staffa. Ormai sardu is nominis becius. Allora, imoi mesuraus su stafili eus fatu a dexi. Unu, due, tre, cuatru, cincu, sei, seti, otu, novi, dieci. Allora. Vai, piede sinistru. Poni su pei sinistru, inguni. Opa! Ok. Non ci seu arrutu a s'atra parti est giai una cosa bona. Aguanta innoi. Sa ma sa manu aguantat innoi, aici, non dd'aguantas a nisciunu atru logu, s'atra manu innoi. Depis ponni su pei, sceti sa punta de su pei, sa staffa, aici, e su carroni a basciu. Tenit pagu sensibilidadi custus stivalis. Spalle aperte. Aici. Talloni bassi, aici. Custu est su modu po andai a cuaddu. Tui candu bisi unu setzi a cuaddu aici, cussu scit andai a cuaddu. Ma chi ddu bisi cun su stivali, cun su pei totu stichiu aintru. Po nai chi no at cumprendiu nudda. No at cumprendiu nudda. Po non nai atra cosa. Ne aundi est, ne aundi. Cumprendi? Mi scapat s'arrisu a mei. Aici. Spalle aperte, che ita est prus crutza custa parti? Boh. No, no funt ugualis. O seu cresciu mali deu? No, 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 po camminai su non depis schiacciai, eh. Sa manu appena appena ananti e issu camminat. Donaddi camba, dona, dalli camba. Bisi, gira custa parti, gira ancora, gira ancora, gira ancora, ancora, in ananti, sa manu anantis e giras, cumprendi? Aici e giras, bisi? Beni, indiritzadda innoi. Donaddi camba, corpus e bisi, bisi? Dus corpus Destra, sinistra, cumprendi? Poi rallentas, una 'orta chi est frimu, su cuaddu dda frimat aici, poi, aici, aici, e ddu lassat frimu aici, senza tirai. Poita chi tiras poi innescas sa retromarcia. Ah beh, cussa est un'atra cosa e lassas a perdi. Moi ses donaddu camba, forti, donatiddu unu bellu cropixeddu e benis a nai. Frastimo ma no isco no Frastimar ca Deus no m'at destinu Males cant'arena b'at in mare E undas cantu pesat su terrinu Su cannau ti toste su pezzinu Manzana ca rallenta a t'impiccare Luna cantu gira su rellozu Giolina in sa cala de Puntorzu Giolina in sa cala de Puntorzu Grazie, grazie.